Baiklah, aku keluar dari jalan dari ada yang sesuatu yang aneh. Hah? Dan di belakangku ada ken-ken. Masih telefon mama. Tapi aku kan lihat sesuatu yang aneh. Aku macam tahu sesuatu yang aneh yang adanya sesuatu yang aneh. Kan adanya sesuatu yang aneh yang suatu kuasa saya yang merak, tidak tahu saya merak itu. Kayaknya ganti kok aku tunggu bunda ya datang tahu jawaban.